Fransi Lumbajong constituency arat ke do anaphan nili hinpen Lumbajong constituency committee a president hoya hinpen nang litong phan kardom nang sipilo kardom pini nang litong labang so live ke bang kela hello jasemet penawapor ahud APHLC Ladak Lumbajong constituency Arlu Paglangsu Apia Salong Penap APHLC Atum Jakong Perang Mate Six Schedule Awareness Kibi Pomji Pansi Chisik Sedang Pomtang Lolang Litu La Solong Kachupapon Central Committee abitung do anaphan dak Lumbajong constituency hoihin bendami labangso Facebook live pen nang ito aphan chop hapon lo la pen paglangso apias lake ilitum kinamtang arni hotame apongtin dame itum APHLC tum si tum hadak chepe hai pon verlo la pen hada ke claim ke dam me sen pen ajoksi alang litum kai tame khailong ri me sen ni itu malong le phelang jirai kom thip nang ji pu pen matha si hada gara tum tame un an thek an pen bangke alang litum aphong tin a election hot tame me sen a result long la si nili hoye hin pen as a constituency a president hoye hin pen Nanglitum kaddu kawe arado anaphaname penapapor Lumbajong constituency angkang ke doan lapen a constituency tinpen hek anun anatum pun anatum nagache tudun ji ba kewang ji phansi nanglitum phan labang so Facebook live panili phapon penapapor ilitum kachup hapon ke lahalo ilitum a party, a president itu kecil honai, asar JI Qatar, IAS retired, alang lista mitulong, ang sitong lunji. La penili itu ma general secretary, professor Sarkiri dong parakehai, alang lista me, ang sitong lunji. So nakaksi itu lamjai sarpo, ang tong Qatar, alang kami, ang sitong lunji. La penili itu kecil honai, itu ma vice president, Rajas Tisokehai, alang lista me, ang sitong lunji. Ason si, law secretary pen central committee abitung penili polo abitung do anatung tame ongdung atum penana si tong dunji la pen asi da Lumbajong jasemet apias tin pen a president secretary la pen pias kali di puang kang along ke do ward a president secretary do anatum penapilitum Paglangso apias atum alang atum aningarong pen labangso program kay rensolo kachet tong dun pen ji phansi nilihin pen nang lito phan chuning ripon no lason gagaksi ilitum kidam tang hodo bang teletom mijong lai ka jana nasi tum damlo ada langat su pranpi langsu halapo hawar si tum damlo non jasemet Lumbajong no apias tin itong kachihong rijia program itong deng pondon no lapen award tin along kami lasan no kasi non jasemet itong penababangke paglangso apias itong kumripon po pen nang itong pansuni ripon no penabili itong APHLC kora penakoting jiruan utan na bang itong cerap cito dun na lapen labangso apias kachihong ri tanglet apen apilo pulo itong kaduk kawe apias award lahai kado bechi humri tangda lo bolote ilitum ilitum makemang ajahak dolang ilino nomat itum dak labang so life long bang gani di tanpon dak ke sapo kasik sa dolang setami itum ajahak I step ke deng koning dolang Lumbajong long kasi nang itum anutin abang putin nami PSA president na secretary kado itu man nami labangso Facebook live kelong tan atum an nang atum PSA long klemra pe namra pe atum phan
wada long dami nang itum kewra pet damra pera tong phan nang itum abang so birta chipi pon po pusi nili ning he pon lo la pen penawa por kad do panda pha pon lo apor la ke baji krisi ban si cheng pon ji pen adim ge la ke parlang so la ke nang itum pu manja hoi pen pu lu chok ta chok balapu taralang so hoi pen nang tum dam pen ha da an elong adim dam po la pu manja ke dam tuwar na le nang litum sui ta chok tuwar ku masi feel dolo hala da hala piesta hala da masa feel la dolo hala da masi itu pemam ponto si ning che ponno un ambe na bangi tum cerat ke tu dulu na penitum alang litum iklem ka chiti du galo mason thot penalang tum ningarong chiti lo le tum ta kato beta itu cerat ke tu dulu na kusinang litum han phapan kardong